Kum 2025, lha masapen, nikho masapen, pung jong, pung khat akituh chet kit in. Helai hin, tuhin minute khat ei kit in, pung khat minute khat ei kit nalai hin. Hallelujah. Masapen in Pathen henga kipa thu ina sei diu ahin na. Pathen henga kipa thu isei na diu point ho ana sim lhau tin, Pathen thu henga konin. Khatna, Genesis bung 8 chang 22. Genesis bung 8 chang 22. Leiset aum laisen, muchi tu phat, chang at phat, gamdap phat, gamsat phat, nipi lai le phalbi lai, sun lai le jan beilou ding ahi. Pathen in athu hingte phatthei boh piu hen lang. Anina a, i nampiu Pakai in eina houpi nau, ningkum June 18, June 18 a eina houpi nau na sim kit u te. Kum masa, June 18, 2023. Isaiah bung 37, chang 30. Chang 30 hin sim nge. Isaiah bung 37 chang 30. Chule hiche hi nang dinga melchihna hiding ahi. Tukum sunga ipi hijongle achamchama hung kehdoh chu nen lang. Chule kum ni lhina jongle hitobanga hung dondoh chu nen. Chuteng kum thum lhin phat le muchi natu a aga nalo ding, lengpi leihon tampi nabol a aga naneh ding ahi. Hallelujah. Akum simin 2023 kum khat, 2024 kum ni, 2025 kum thum lhinna Pathen in tuni chan eipui lhung nauva hatchungnung i Pau Pathen thangvahna sangpen ipeuvin ahi. Tu hi thil jousen phat nanei ti banga i nampiuva muchi tu phat ahi. Nang le ken aga ilo tengle muchi hin kitu pan ding ho in otchat diu ahitai. Tunia nang le ken mitlhi pumpuma muchi kum khat kum ni sunga in tu ho hi Pakai jal a chang at phat hung lhung ding ahitan eiho dinga hi. Hijeh in Pakaiyin hilai muna taona meiti nau Pakai in thu eiseipeh nauva chun, kei ding jong tong hih uvin ati chu. Kei dinga tong in jong kigel hih uvin, nangma dinga nakitoh bouve ati chu. Nang tong tang, tong hih tang, Pakai chu houchom a vaichom ding lou pi chu. Nahatoh chana chu, deposit nahabol chana chu na account a sum tam ding hi chu. Tunia Pakai jal a nikho 490 lhinna ahin, nampin lhagao mei in ti kounau hi. Hallelujah. Nikho 500 lhit vah diu tai. Hallelujah. Akum a jong kum ni, tukum kum thum lhinna hung lhing ding tai. Pa Pathen ithangvah uvin. Athona kile lou ding ahi, natoh mun jouse. Hin tuni nikho hin Pakai in phalbi lai in jong eipui lhung uvin, nipi lai in jong, adap lai in jong, asat lai in jong Pakai in tuni chan gei in muchi tu jing thei in eikoi uvin. Akhatna a, lhagao muchi tu jing thei a, niseh a vaikon jing thei a eikoi Pau Pathen henga kipa thu seiu tin. Anina, hepa in akitepna thon lou, aga naneh pan diu ahi ati. Hallelujah. Lengpi lei hon chu nangman nakibol ding, lengpi lei, lengpi ga tui chu nangma in naheh pan ding tai tina ahi. Hallelujah. Hijeh in Pakai in aga eikoipeh tah jeh uvin hepa koma kipa thu seiu tin. Athumna a chun, hiche gal tuh tang hi Pathen ahi. Hallelujah. Tuni chan gei a gal eituh tangpiu ningkum May, kum masa May tarik 3 a kona tuni chan gei a Melma anga eijum sulou Pathen thangvah in um hen. Ningkum June, May joh ahin, May 11, vantil gilou hilai kiphon lai chun aseiyin. Akoh tah in hilai muna hin, vantil hatpen pan lai chemjam achoiyin, aw thongin khulang asamin. Satan lenggam akichai tai, atin asamin. Hallelujah! Pu PS khut a Pakaiyin galjona eipe kit tai. Michael vantil in, vannoi pumpi a thong suh in asamin, nangho dingin gal kajopi tai tin asam e ati. Hallelujah. Tuni chan geiya, anam deilhen a cha ding gal eijopiu, hatchungnung El Shaddai Pathen thangvahna ipeuvin ahi. Avantil hatpenpen Michael vantil in, igaljonau hi, vannoi aw thong a asap jing ahitai. Ana sapsa ahitai. Aphotchetna hoiya um am? Meitei ten ahou u, a Pathen u. Vantil gilou, Koubru hentang in um e masang uva. Hallelujah. Modi in ahou Pathen, PM pan ahou Pathen. Jana neitah a, amasanga abohkhup a Pathen chu, eiho anga adilsu tan ahi. Hallelujah. China pumpin ahou Pathen chu, eiho anga kineosah tan adilsu tai. Hallelujah. Leng ho leng, Pakai ho Pakai, Pathen ho Pathen. Joshua nikho laiya, nisa tutanga, anam deilhen te, galjopi Pathen in, tuni chan gal eijopi uvin. Lhagao gal hi toh kilhonin, lhagao ho kidouna. Meitei te Pathen, Kol te Pathen, China te Pathen, imasang uva abohkhup uva ahile, tahsa tah in nikho khat tengle, eiho nam, imasang uva, anam a jong, tahsa tah a jong, hiche nam mite Pathen, dihta ahi ti hi, imasang uva hung bohkhup diu chu. Lhagao thil hung masa, aban tahsa na jui ji hi. Pathen um masa, Pathen in muthei, mihem ahin sem ahi. Tunia, a Pathen ho, lhagao kidouna, lhagao gal a, lhagao Pathen kahi ti ho jouse, Lhagao Theng i Pathen uvin. Athaneina, a Pathen hina kichen tah in eimusah tauvin. Hin tuni chan a gal eituh tangpi uva, gal eijopi uva, gal eisatpi u Pathen henga kipa thu sei uten. Pu PS in kipa thu sei taona na, ajona eineipiu hen o. Pakai na lhagao vin ti chu Nu Phal in, Nu Phal nu in na holdoh hen lang. Lamkai na kisuhtoh uvin tin, ahin Pathen thu mun khat mun hin sim kit nge. Hebrew bung 8 chang 10 le chang 3. Hiche kitepna hi aman athah ati a ahile, amasa chu aluisah ahitai. Chuti chu ahin, luia tehtah a chu amang ding kon ahitai. Abanin Jeremiah, tuni thupi diu chu ahin, Jeremiah bung 31, chang 22. Vo kachanu kitahna bei, itih chanpi navathai le ding ham? Ijeh inem itile Pakaiyin leiset chunga thil thah khat asemdoh tai. Numei jo khat chun pasalpa joh chu ahuh jin ahi. Pakaiyin leiset chunga thil thah khat asemdoh tai. Hichu Jeremiah bung 31 chang 31 a chun ahung kiseidoh tan, koi toh asemdoh got ham, hiche thil thah chu. Pakaiyin aseiyin, veta, nikho ho chu ahung lhunge. Keiman Israel insung le Judah insung toh kitepna thah khat kasemdoh ding. Keiman Egypt gama kona kahin kaidoh patna, apu apateu toh kana semdoh kitepna, keima amaho dinga ajipau kahija, keima kitepna ana suhkehsau tobang chu hilou ding ahi, tin Pakaiyin aseije. Pathen in athuhingte phattheiboh peh u hen lang. Tua hi bonchauva inam sung u tah ijah diu ahitai. Ningkum June 11 a chu Pakaiyin hiche thuhing Jeremiah 31 hi akamsanga jong eihoupi jiuvin, athuhing in jong eihoupi jiuvin. Jeremiah 31 hi Pakai ningkum June 11 a inampiu in houpi nau ahitai. Keiman thil thah khat kasemdoh ding ahi ti. Koi ham aseipa chu Pakai. Hiche thil thah chu iti asemdoh ding ham, koi toh ham, Israel insung le Judah insung toh kasemdoh ding. Hiche thil thah chu itobang thil thah ham, kum thah ham, lha thah ham, ipi thil thah ham, kitepna thah atina ahi. Hallelujah. Ahile hiche kitepna thah chu Pakaiyin ipi a mangcha semdoh ding ham ti ahile, Jeremiah 31:27 lah chu sim leu hen asei ding ahitai. From the seed of man. Eipao a chun, mihem chi le sahem chi. Mihem chi le sahem chi. Muchi ni jat ni um tan chi ni. Mihem chi um in, sahem chi um tan. Sahem chi ho, mihem chi ho, hiche chi a kona chu keiman kasemdoh ding ahi. Hichu Pakaiyin Israel te ho chu Egypt gam a kona ahin puidoh u nikho a pat a chu, akum kum na che jongle Israel a te a dinga chu nikho kipat ni, kum thah kipat ni, lha masapen chu Abib lha, Pakaiyin mi soh a kona ongthol a ahin puidoh nikho, ahin lhatdoh nikho chu amaho dinga nikho masapen, nikho kidang, nikho thah, kum thah hung hi ahi. Hichu Pakaiyin Israel jouse chu Pakaiyin Judah insung toh kitepna thah ati bangin, amatah in khang nanung pen, pa khang kichai konin, amatah in danthu subei dingin, dan noiya um ho lhatdoh dingin, amaho chu chapa lamthu ahi theina dingin, amatah chun Israel te Judah te vilin, tahsa Israel te chu, tahsa Israel te chu, tahsa in avil tan ahi. Hallelujah. Hia kona chun Israel hijongle Pakai Jesu ahung e, Messiah ahi tia tahsan ho sese chu Israel lah a chu amaho chu Pathen chi ahitauvin. Jesu ana tahsan lou jouse chu nom le da leu amaho sahem chi hita chu. Lheplhah a um, Satan soh a um nalai ahi. Chi ni soh ta chu. Jesu Christa Messiah tahsan le tahsan lou ho, Israel Judah insung chu chi ni a kikhen u ta chu. Tunin Pakai ningkum a eihoupi bang uvin, eiho nam jong Israel mite koma Pakaiyin tahsa Israel ho koma Jeremiah 31 apeh bangin, Jeremiah themgao mangcha ana houpi bangin, eiho nam jong Pakaiyin hiche bung chang, hiche thu maman eihoupi uvin. Ningkum May tarik 3 a, kum masa 2023 May tarik 3 a konin Pakaiyin melmate a kon eihin puidoh tauve. Hallelujah! A generation, a new generation, a new nation, God's nation is born. Nam thah, khang thah, chi thah kiti chu Pathen chi, Pathen nam dihtah, lhagao nam Pathen in. Nangin koi kahi nakiti am thupi lou pi chu. Min nang koi nahi nati ham thupi lou pi chu. You are not who you think you are. You are not what people say you are. We are who God say we are. Hallelujah. Hin van Pathen in ningkum mi a konin chun Pakaiyin, vannoi khang thusim a um khalou, khang som jou jal um kit talou ding. Eiho nam hi atundohna dinga khang kipatna kum thah ni masa penpen chu, ningkum May ta, kum masa May a kona chu, Pakai in namou hi khang thah chi thah, kitepna thah hung potdoh ahitai. Hallelujah. Ipu PS in, Old Kuki, New Kuki ti banga chu. Hallelujah. Pakai in vannoi khang thusim a vannoi a um khalou. Tahsa Israel te ho chu Old Israel ahitauve. Hallelujah. Eiho nam chu Pakai in New Israel, Spiritual Israel, Lhagao Israel a nomtah datah Pakai in namin vo ahita chu. Hallelujah. Tahsa Kuki hina jong chu hinante, hisanga thupi jo chu Pakai Lhagao a Israel nahiuve. Hallelujah. Van gou lo ding te ahiu chu. Lei Kuki te chu mangthah thei chu. Hallelujah. Van Lhagao Israel te vang chu van gou lo diu chu. Leiya jong gou lo diu ahin na. Kuki jeh a gamtep gam imu diu ahipon, Lhagao Israel, Pathen cha, Pathen o jeh a gamtep gam ilo diu ahi. Eiho dinga kisunlalna ding na, lungneona ding umlou, um mong mong lou ahin. Ajeh chu hilai muna thutep kitepna neipa hi Israel te chunga thulhun, covenant kitepna neipa in akitepna thonlou pia subulhit chu la. Israel chunga ana kitempa, Jacob phattheiboh pa chun tunia hilai muna koiham akitepna thonsah ding. Hallelujah. Akitepna thon ngailou Pathen ahi. Mihem in isumil jiuvin, aman vang khang 1000 jong asumil poi. Ajeh chu eiho nam hi tahsa Israel alhan banga, eiho nam tu Lhagao khanga kum masa May a kona Pathen in vannoi khang thusim a um khalou. Pathen mihem sunga alut in akiphung e ti kija khalou, kihe khalou. Hallelujah. Van laltouna toupa chun Israel mite ho avilna dinga ganhing konga alup bangin, van laltouna toupa Lhagao Theng Pathen chun Lhagao vin achapa, alhachapa, amijahpa Nek Robert sunga ahung lut tan, ningkum May 13 chun inam mite ho anvil masapen tan ahi. Hallelujah. Pathen Lhagao vin ivil masang u hi eiho dinga chu hinkho lui, kum lui hita chu. Old generation na, old, achesa ta chu. Pathen Lhagao o ijah jou u, inam pumpi uvin, hilai muna Pathen Lhagao ahung kiphon jou a pat na hi, a new day, a new beginning, a new nation, a new life, a new generation, a new year. Kum thah hi jeng ta chu, hallelujah. Aum ngailou umsah pa chu la, thil thah be chu me. Mosi jong meiya hambol a kilah ahi bou ve na. Pakai in houpina dinga. Paul jong houpina dinga Pakai vah a kilah ahi bou ve. Tuni eiho vang a Lhagao vin a-o in eivil uve. Hallelujah. Mosi sanga, Paul sanga, eivil dan u kicheh jo, thupi jo, gil jo chu. Alhacha Mosi bou avil ahin, alhacha Paul bou avil ahin, tunin vang alhacha teni bou avil pon, inampi uva atahsan jousen avil ahi. Hallelujah. Hiche kalval a kipana hoiya um tadem na. Hin Pakai o najah masang chu nahinkho lui ahin. Pakai o kajah jou, najah jou, ijah jou uva, inam u hi Pakai ningkum June 28 nia, July 28 nia chun ti tahi uvin ti chu. Kanam jong ahipoi, nanam jong ahipoi, keima nam ahitai. Hallelujah. Kuki nam iti tiu hi, Zomi nam iti u, Kuki Zo nam tia ikimin vo vo hi, Pakai in keima nam ahitai ti chu. Hallelujah. Achoma Kuki, achoma Zomi kitina ding um talou pi chu. I Pau Pathen khat seh chun, Israel Pathen chun, ka nam ahi ti, hallelujah. Nam loupi hi ve, hallelujah. Maphondoh hihen lang le, tua hi, eiho jong, hitabang nikho imu lou diu chu na. Ka selguh ahi ti chu hepa. Van mite bou ana het ahin na. Phongdoh masa lang, na engsetpi diu, na thangsetpi diu, na suhset ni um diu, tam ding. Ningkum a hin phondoh panpan a, chi masanga jong ana hethem thu na. I bete ho, i chenkhompi ho. Hitabanga hi melma a hi doupi ding bou a i vet la lou chu. Hilai tah chu Pathen nam ihi nau vetsahna hi chu. Pathen nam ihiu kiphondoh masanga van melma chet in nei vai le. I kiphondoh jou va jong vannoi pumpi hi melma hung pang thei chu. Hijongle i nung uva eidinpi ding u hepa um nai. Hallelujah. Michael vantil um nai. Hallelujah. Koima nam a pe kha lou. Michael vantil eipe ve. Hallelujah. Hilai muna hi gal eijopi kah uva. Vel jat momo phondoh sah tam na. Kei het dan in vel thum vel li lang ta chu na. Michael in khulang asam a. Michael vantil in. Satan lenggam kichai ding ahitai tin asam e. Hilai muna vantil gilou ho thuphon. Ningkum, kum masa August 7 nilhah a chun. Pakai in asei in. Ka che nom tauve ti chu vantil gilou ho chun. Nei sol tan ka gam lang uva na. Keiho ding um hah behseh ti jeng u, ning kihel jeng u. Hichu phat in, keihon ka sol thei pouve ti chomkhat kinin lai tah in. Vantil hatpen pa hung in. Asei seu na ngai ding ahi ati, ati chu. Hallelujah. Koi ho ma la la, eiho thu thu ngai ding a Pakai in koi chan hen tom hi chu. Pathen aman jong gal asat e, tuchung gal hi. A Michael vantil eisatpi u hi, hallelujah. Achiru vantil, a vantil ho bou manchah nalai chu. Aman jong gal asat poi, ka thilsem toh ka kidou poi ati. Chulai tah ipi chu na lungdon na ham na. Van le leiset sempa Pathen a dinga chu, vantil gilou ho i kichat chat u hi hepan asei chu la. Ka thu a second khat ka bei hen ka tia le bei jing ding bou ve ti chu. Ipi chu Pathen toh Satan i kidou sah jiji u. I het nau lha asam dan chu na. God versus Satan kidou dou kom dai kei lou chu. Ka ha se chu ma hilou pi chu ma. Pakai in ama tan jong, keima gal ka sat poi ti chu na. Ka thilsem khat chu ama sanga hat jo. Lucifer sanga hat jo Michael asem chu. Hallelujah. Lucifer in Beelzebul ho in abon uva vantil gilou ho kiphun bang asei uvin. Keiho jouse ka pankhom uvin jong, hiche ama khat seh vantil hatpen, ama changseh in ka jou pouve ti chu. Ka kichatpen pau ahi ti chu, kithing thing jiu hin na. A Pathen masang jong hilou chu, a thilsem masang kithing thing u chu ma. Hitabanga Pakai in gal eisatpi ti dan a kidan hitam. Hallelujah. Ipi jeh ham iti ahile, Israel te chu Pakai in anam deilhen, acha masa ana hiuvin, hia Pakai in achate angailut jeh a gal asatpi chu. Tunia ngai ho jong, nam thah, chi thah, Pathen in koima nam a vil kha lou, hallelujah. Koima nam hitia lhagao a vil kha lou. Koima nam kum lhung a lhunga, kum ni kum thum, a jasah kha lou chu. Hallelujah. Ipi jeh ham acha nahi jeh, kahi jeh chu. Cha bol a ibol u hin na. Gal jong eisatpi uvin. I melmate ho jong Pakai in ajumso in. I thal ho jong amangcha in na. Tunia jong hilai muna lhagao gal nasat thei. Ni janga lhing didi ta guitan lou natao thei na chu koi jeh ham o. Hepa jeh bou chu. Hepan nalungsunga ngailutna chu nakhumpi lou hihen lang le. Ngailutna pang lou a imacha kitong jou lou hin na. Gal jong kijou ngai lou hin. We will overcome na. I Pau Pathen hi gal lalpa Pathen ahipoi. Gal joupa Pathen chu. Hallelujah. Eiho lhagao gal isat u hi nikhat le ijo tei diu chu na. Tahsa tah jong, i nam sung uva jong. Hin kinem lal pou tin tuhin. Lungset tah in Pakai jana nading kit u tin. Taona adan ni nading namang kit u tin o. Hiche le, Pakai nading u tin lungset tah in. I koma mi khat cheh chibai bol u tin. Kum thah hi toh kilhon in. Na thusei diu kan hil di hi o. Lunggil tah in na. Mo nui nui louvin o. Serious dom in. I thusei chu guilhung teitei ding in na. Ana sam khom u tin. Pakaiyin nangma phatthei naboh hen tiu te. Pakaiyin naching jing hen. Pakai vantil ten nalhonpi jing tahen. Mit na sing u te, nang se ta in. Sopite, i Pakai pau jong a laltouna lei, van laltouna dalha, a kengtong apna leiset a hung lai in, leiya mun anei poi. Leiya mun anei poi. Ahi, achenna mun mun theng ahin. Leiset ama dinga kidah um tah ahi bouve. Lhunna ding mun anei poi. Chunga lengvacha ten bu anei un. Sial ten ku anei un. Mihem chapan lungapna ding tah bang nei poi. Ajeh chu vannoi ama umna hoi hilou ahi. Ama vannoi mi ahi poi. Ama vana hung kon ahi. Van mi ahi bouve Pau Pathen hi. Leiset in dol ponte. Hia chu ama chu lhung thei lou ahi. Tunia nang le kei van mite hitauve. Hallelujah. Leiset hi eiho dinga umna hoi hilou ahi. Ajeh chu, leiset hi eiho umna ding aman lai behseh. Kidah um behseh, ningset um bouve. Hiche leiset hi. Van khopi tonsot khopi, van in nom, mun theng, mun loupi lo ding, van gam chate, lenggam chate hiuve, hallelujah. Thokit chate hitauve, hallelujah. Hin thingphung toh, lengpui gui toh, jopmat chate hitauve, hallelujah. Hia leiset eiho umna hoi ahipoi. Leiset eiho umna hoi ahipoi. Hia tunia Pakai in, hi leiset a kholjin a hin sol u ahi bouvin. Pakai minin, taokhomna nanei utin kanung hin jui kit uvin lang, lungset tah in, lunggil tah in. Tao chomsao Pakai a boipoina, lunggil a taona bosa nahi. Nilhum in Pakai vahchoi jongle chun, lunggil a thangvah lhagao va, lunggil a tao vahchoi nailou le, kana poi. Lungsung ve pai bouve. Ningkum May 13 a hepa in eina hil nau taona chu. Nampi dinga Pakai taona hi, seijui ho dinga Pakai in taona eihil banga, eiho jong Pakai in nampi a dinga taona eihil uve. Hiche dungjuiyin chun ana tao utin, lungset tah in kanung jui kit uvin lang, hepa jah dingin. Hepa koma tao ute, laltouna toupa koma na. Kanung hin jui uvin lungset tah in. Kakipah uve Pakai. Nangma kouna kachan thei jeh un. Nangman nanam mipite avahmang ho khu nangman nahenga kapuilut kit theina diuva, nangman mopohna kachan thei jeh in kakipah uve Pathen, kahin thangvah uve. Namopohna neipeh banga tonglha thei dingin, subulhit thei dingin, na Lhagao Theng in neipanpi teitei. Nazareth Jesu minin kahung taove. Amen. Ana tou kit taute. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Leng ho leng, Pakai ho Pakai, Jesu Christa atonsot in thangvahna, choi-atna, minthanna, lal loupina jouse chang jing tahen. Tua hi thumakai tabanga kasei tan, hilchet umlou hela Pathen thu ho. Sopite ho. Tukum hi itobang kum a iman diu ham ti hi, alhangpi khat nasei utin, hiche masanga hin Matthew bung 9 chang 17 na ahin. Matthew bung 9 chang 17. Sim lhang e. Chule mihem in lengpi tui thah sabun penglui a akhum ngaipoi. Ichuti peng ham, peng ham? Peng na. Oh, penglui a nge. Chule mihem in lengpi tui thah chu sabun penglui a akhum ngaipoi. Ichuti bol le apeng chu atum keh jin, atui alung jal in, apeng jong amang jin ahi. Amavang lengpi tui thah chu apeng thah a akikhum ngai je. Chutile bou anin akihuhbit jin ahi. Hallelujah. Sopite ho, ijah u thu hi, ahung kiphongpa aw hi, tunia lengpi tui a sei ding hihen lang le, lengpi tui thah set ahi. Bongnoi a sei ding hihen le, tui toh hel lou hi, bongnoi thing set ahi. Khoiju toh te thing le, khoiju semthu, chini a kisem ahipon na. Khoiju thing set ahi. Akikhumna a bottle, a mihem, a thuching ding jong chu athah ahi ngai je. Hallelujah. Tahsa Israel te in, hiche Pakai a kona aw thah, thu thah hi khumna ding in alhing jou pouvin ahi. Ajeh chu amaho chu Pakai in lui a tehtah chu amang kon ahitai ati. Alui a sim ahitai. Pathen mi masate iti le amaho tahsa Israel seina ahi. Amaho chu bel lui chu ahitauvin, bel leiset a lui pa chu ahitauvin. Tunia Pakai in van gou lo dinga, kamchang thah, lhagao thah, chenna dinga, nalhan, eilhan hi iti kipa um hitam? Ajeh chu, lengpi tui thah a chu, akhum alui a kikhum ngailou. Athah bou a kikhum ahi. Hia tunia Pakai in, vannoi nam hi jouse, hijat lah a hi Pakai in, Israel te tahsa jong lheng talouva, lhagao Israel nang le kei hi, akiphonna te, achenna ding te, eilhan ahitauve. Hallelujah. Mi lui nahi tapoi, mi thah nahi. Mi thah nahitai na. Savun thah chu nahitai. Sappao a chun old wine skin atin na. Translation khat a chun bottle atin na. Bottle thah chu hitah chu. Hia tunia Pakai in, ajeh in kasei bangin, Pakai in eikou nau hi, min thah beh a kakou ding ahi tite nam chu ihiuve. Hallelujah. Isaiah themgao koma ana seiyin, min thah beh a kakou ding ahiuve. Tunin eiho min som cha ana kimin vo jongleng hepa in, tuni in nangho hi kalunglhaina nam mite tia kasah nahitauve ti chu. Hallelujah. Pakai lunglhaina nam mite ihiu ta chu. Pakai in Israel, Jacob chu amin Israel tia phatthei kana boh hin, nangho vang Israel tin nakou pouving katin, ngailutna kacha tia kakou nahitauve. Hallelujah. Israel ti sanga cha loupi jo chu. Hallelujah. Van Pathen kacha tia eikou chu na, eimin vo chu. Iti kipa um hitam? Imin u min thah ahitai. Christian jong hitapoute, Pathen cha, Pakai in kacha tite ihiuve. Hallelujah. Baptist jong hihin, Pentecostal jong hihin, Presbyterian jong hiho, naboi beh me, kibung khat nai bouve. He Papan eikong nau chu kiminvo te na. We are sons of God. Hallelujah. We are children of God. Pathen chate, van gou lo ding leng chate hitau chu. Ihinau thupi tah hepa in min thah beh eikou tauva, hiche kiminvo nau deilou hela, alui chu pei mangin. Hallelujah. Vannoi khang thusim a um khalou, Pakai o ija bong uvin, inam sung uva kum 100 Christianity hi sung uva houbung denomination hijat, mun khat a taokhom kija khalou chu. Hallelujah. Um khalou um ta yo. Ichan geiya kikhelna um hitam inam sung u na. Pakai in eivil jou uva hi. Kikhelna lala, kikhelna kidang pen chu hiche chu hi chu. A u chang chang kikhen te na, akho kho houbung a kikhen tal te tunia Pakai in hilai mun a hi, nang kei tilouva Pakai in eigop khom u chu. Akelngoi te eikhop khom u ta chu na. Ilek eilhen doh khom u ta chu. Chi thah nam thah hi dinga chu na. Hepa in tunia thil thah beh inam sung uva tohdoh ahitai. Hia Pathen o ija jou, Pathen thuthah, muchi thah, ahung kithe toh kilhon a chu. Tunia aja ho jouse hi mihem chi, Pathen chi hitauve. Hallelujah. Tuni chan geiya jalou ho vang chu nom le da le sahem chi hi chu. Akalal pot ta chu na. Koi ham ti chu ama chu amuchi chun, aga chun kihe ta chu. Ajeh chu tunia hi Pakai in nang le kei jong pengthah cha jouva isei banga, Pakai in tahsa Israel te chu tahsa vilna, lhagao Israel te chu lhagao va eivil u chu. Hia lhagao Israel te in akou nau ja jouse, tahsan ho jouse chu Pathen chi, chi thah, pengthah cha hiu ta chu. Van gou lo ding cha hitauve. Hichu iloupi nau hin, leiya dinga hi, kihahol ngai e leiya dinga na. Hichu ipau jong, leiya um a ning kital bou chu. Aning kihel dan dan chu na, um nom lou chu ipau jong. Kaning nom tave, kadoh jing le ti jeng chu na. Hia tunia, eiho van mite ihiuve. Van gou lo ding te ihiuvin. Hia tunia leiset kholjin gam a hin igaldoh u chu van mun joh ahi. Hiho chu eiho dinga thupi pen. Hiche dinga chun tu itao kitna dinguva tukum hi thaben hiche thua konin hin kitilkhou utin, Solchah bung 1 chang 8 jona ding sim taute. Tuni Pathen thu hung simdoh ho lah a jona hung intin. Solchah bung 1 chang 8 hung sim lhang nge. Solchah bung 1 chang 8. Amavang Lhagao Theng nachung uva ahung lhun tengle nanghon thahat nanei dingu ahi. Chule nangho Jerusalem a jong, Judea gamsung se le Samaria, chule leiset chung gam jouse a kolmang geiya kathu hettohsah napan dingu ahi, ati. Hallelujah. Hiche masanga in Pakaiyin seijui ho chu kum 3 le akeh akivoppi ta chu na. Athodoh kit nunga hi seijui hon Pakai chu doh tau chu. Israel lenggam chu, Kingdom of Israel, Israel gam chu itile nakitundoh sah kit ding tam he Pa, Pakai tia adoh u chu. Pakai adoh u. Hiva aman adonbutna chun, Pan achama athuneina a angaito a agot phat le nikho chu nangho het ding dol ahipoi. Hallelujah. Inam u, ikipana diu nikho chu iti hiding ham? Boipi jongle hon kan lou na. Eiho het thei hilou pi chu. Pakai in agon nikho chu hung um ding chu. Ahinla hiche sanga thupi jo chu tunia kiche chema van gou lo ding kahi nahi kihet tai le tuni nikho hi vana gou ikhol diu chu thupi pen ahi. Hia chu van gou lo ding, van gou a khol ding te chun tunia Lhagao chu ahung lhun tengle thaset ati lou pi chu na. Thahat nanei dingu ahi. Hallelujah. Hen tukum kum 2025 Pakai in eipeh u toh kilhonin, akuma jong kum 3 hung lhing ding ahitan. Hijeh chun tukum hi Pakai in eipeh u tukum hi Thabei tapou te. Ajeh chu lhagao aw jalou ho bon thahat tah a pan thei uva ahile, lhagao aw ja nang le kei in ibola thabei nahim? Lhagao Theng eivil tau chu la. Kum ni lhing lang Pakai aw najah tah chu lhagao va navil a, Pakai toh lhagao va nalhat khom tah chu la. Akhuti le ibola thase daldul nahim? Thasetna lhagao chang hipouvin. Imutsetna lhagao chang hipouvin. Kichatsetna lhagao chang hipouve. Ahung kiphong Lhagao Theng hi ngailutna lhagao, kipana lhagao, chamna lhagao, thilbol theina lhagao ahi. Hia tunia lhagao chom dang khat ichan khah diu kichat um ahi. Tukum hi, let us walk na with the power of the Holy Ghost, Holy Spirit. Lhagao Theng thilbol theina chun lamjot u hite, hallelujah. Taona thahatna chu kilahsah tau hite, hallelujah. Tuni chan gei inam u bitna chu ipi jeh ham ti ahile, taona thahatna jal chu la. Power of prayer. Taona thahat thilbol theina chu na atoh hi chu. Imelmate ho Pathen u chat thei louva alha chun taona chu hi chu la. Taona thahatna chu hi chu. Lhagao Theng thilbol theina chu hi chu na. Unity, kipumkhatna thahatna chu imanchah u ngai tai. Power of faith na. Tahsanna thahatna chu. Mi khat in katahsan um e, katahsan um e. Atahsan, a power umlou, anatoh mu ding umlou tahsan chun bei, athisa hi bou chu. Pathen thu kahe, anatoh umlou chu, ahomsa bou chu. Pathen um kicheh tah na. Satan ho jong um mong mong e kicheh tah hi la. Eiho jong Pathen namlhan ihiu kicheh hi la na. Atah hi chu. Tuchung thuphon a kona kakipana pen chu. Pathen dihtah kahou kha, nahou kha. Ihou i Pathen hung a, nahou na Pathen u chu kei kahi hung ti chu. Hallelujah! Thupi behseh. Pathen houkhel kha ding kichat um pen na. Tuna hiche Pathen chun, a-o tah lhagao va hung a, kachate hung min bol chu. Hallelujah! Iti kipa um hitam. Akhuti ahile, eihatsah pau, Pathen o, Pathen lhagao vanga chu. Paul in ijakai bol thei kahi ti chu la. Hallelujah. Tahsa gal jong isat diu, lhagao gal jong isat diu na. Inam sung uva ngailutna gal ijo thotho diu chu. En tukum hi, nasatah a Pathen lhagao in eivil nau, Pathen lhagao thahatna na. Ngailutna thahatna pa chu. Tahsan thilbol thei thahatna pa chu na. Kipumkhatna thilbol thei pa chu. Chule, Christa thisan a um thilbol theina pa chu na, thahatna pa chu. Chule, thulhun thah, kitepna thah, Pakai in. Malai Israel te chung bou le, tunia eiho, lhagao Israel te chung bou a Pathen kitem ngam chu. Hallelujah! Kipa um dan dan hi na. Hepa in phattheina boh dinga kitem chu nang chunga. Koima nam chunga hitia kitem khalou chu. Pathen kitepna nam, Pathen thulhun nam. Kitepna ngam nam mite chu hiu chu. Iti hamphat hiu tam. Hia chu. Blood of the new covenant na. Pathen thulhun thah kitepna thisan chu na. Hiche thilbol theina chu ijah u ngai tai. Pathen lhagao in eipeh u hiche thahatna hi. Kikhel jouna lhagao ahi, na, hilou ham. Pathen eivil nau hiche o sunga, lhagao sunga hi, there is also a power to change. Kikhel jouna lhagao jong um hi chu, thahatna um hi chu. Hichu namanchah ngai ahi na. Ijeh inem itile, tunia Pakaiyin Nu Remi hung sungin, Pathen hin abol nom chan chu bolsah ute ti chu. Pathen ban chu tanpeh pou tin, suhchampeh pou te na. Pathen ban chu lhunsaopeh u tin na. Abol nom chan chu bolsah ute ti chu. Hallelujah! Michael vantil bol theina, hichan a kichai eipon na. Cherubim, cherub vantil ho bol theina, hichan a kichai lou pi chu. Nang le kei ibol theina, hichan a kichai lou pi chu. Hin tukum hi, Pakaiyin. First Corinth bung 4 na lama chu ivet nai le, chang 28 lama chun. Pathen gam chu, Pathen lenggam chu, thu na, in word. Seitho. Na, murmur. Phun thu meimei ahipon. Seitho meimei ahipon. Thu ahipon. Pathen lenggam chu, the kingdom of God is in power, ti chu. Pathen lenggam chu thahat thunei ahi, ti chu. Hallelujah. Van gou lo ding van lenggam chate chun thahat tah a Pathen lengna chu itoh ngai chu. Thase daldul a, la sah jong thase daldul a sah chu ithei lou chu na. Atao jong thase daldul a tao chu ithei lou chu. Thusei jongle, athikon banga sei chu dihlou chu. Hilou mo? Ipi jeh inem, thahat penpen Michael Vante inung uva eidinpi jing u chu. Tukum ihangsan tah, achesa kum 23, 24 sanga 25 kum ahi, Pathen lhagao thilbol thei thahatna puma chu Pathen lengna itoh diu. Hallelujah. Lhagao a itao jing diu. Hat jouse mana. Hatah a itao diu ahin, hichun Pathen koma tua hi ajona dinga itaona ding uva chu Pathen lhagao avilte, Pathen o jate hitauvin na. Thabeite hipouve, thahat ihiuve. Ithahatnau hi mangcha taute na. Kum hiti chan itaonau, ikikhol ho chu mangcha taute. Hallelujah. Pathen in tha eipeuve. Ngailutna natong Pathen ahi na. Tahsanna natong Pathen ahi. Tahsan hi athilbol thei dan dan chu kidang chu la na. Hebrai bung 11 a imu tau chu la. Ngailutna in athilbol thei dan dan chu kidang chu la. Van laltouna toupa jong Calvary a athisah chu. Hallelujah. Ngailutna thahatna hi chu. Ipu lui u Abraham in jong, mu lou lai thil chu aum mong e tia, gamtep gam chu atu achaten alu diu chu atahsan chu. Atahsan vang ma atu chaten alu ta chu la. Hallelujah. Tahsan thilbol thei thahatna chu hi chu. Hin kipumkhatna a jong, solchahte hon houbung kipat te lai in, anei jouse neilhang anei uve na. Unity, kipumkhatna chun tha nei chu na, thahat dan chu. Athanei dan dan chu anei jouse neilhang anei uva. Taokhom uva, mun khat a kikhom khom uva, Pathen lengna tohkhom uva ahile, athahat dan dan u chu. Ahapta seh a, niseh a, atahsan chu kibe chu alah uva. Hallelujah. Houbung chu pungpung chu khangkhang chu atahsan. Kibe, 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 kibe jing jing chu. Ipi ham kipumkhatna chun na. One accord, one spirit. Lhagao khat chu na antoh ta chu asung uva na. Lungkhat seh pua na toh phat uva chu. Hin tukum hi Pakai jal in Pathen eipeh u thilbol thei thahatna ho toh hin kum hi nasatah a imasang uva twipi hung kinoh intin, imasang uva lingpi hung kihot intin, huipi hung nung intin, gelpi hung lha jong le na. Atahsan hun kilungto tah a kitutu ding a tukum kum 2025 jong hi Pathen thilbol thei thahatna vanga inoh galkai kit uva na. Inampiu tahsanna a ngailutna a tungdoh ding Pathen kahi ti. Hallelujah. Hia Pakai in akitepna ichung uva guilhun theina dinga chu tuni in hatah in Joshua koma Pakai in hat in hang in ti bangin na. Hatah in hangtah in tukum jong lhagao gal nasat kit u tin, hiche dinga Pathen lhagao thilpeh, Pathen lhagao thilbol thei thahatna ho chu imanchah them theina ding uvin, Pathen eipeh u thilpeh gift ho jouse Pathen loupina imanchah doh na ding uvin na. Kitao soh kei u tin, nathum soh kei u tin. Hichu tunia dinga kei taona lamkai sunga ijona diu hin tin tuhin Pakai in nalhagao in neipuijin na, ti la chu nasakhom u tin. Tuni chan geiya nang kei in eipui eipui, nam lamkai in eipui eipui, Pathen lhagao in tuni chan eipui u hi. Hallelujah. Pathen lhagao in gamtep gam eipui lhung diu hi. Hin Pakai in nalhagao in neipuijun tin natao u te. Phone mo nanei a? Umlou pi na. Check in.